Kairasea Sophia Ayudi Sa lagi makan apa? Makan apa, Nak? Telur. Saya suka telur. Cantiknya telurnya ini loh. Panjang-panjang ya, Nak ya. Iya, sayang. Ceritanya habis dipijat sama Bunda. Ya, pijat terapi batuk itu ya, Nak ya. Ya, yang dadanya sama punggung dipuk-puk tadi itu. Terus langsung auto lapar. Ya. Enak. Mantap napa mboten? Panjang ya. Bisa dibuat gitu, Nak. Iya. Telur apa ini tadi ya? Telur bebek. Aku ndak mau diajak ngomong, Bunda. Aku lagi enak makan ini, Bunda.